Hoi anō rā e te iwi, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia Māngai Take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe e Parekura. Tēnā koe Scotty. Kei te whakamānu mai koutou i tā koutou kaupapa tāke hou āpōpō, engari e hoa, inā te tokomaha e whakahē ana i a ia, nē rā? Oh, e tino pai atu tēnei, Scotty, ā, kuni āpōpō ka kite atu koe ngā hua i roto te take nei. Kāre e tika e waihotia atu ki a rātou ngā kamupene kaita, rātou mā e hokona te whenua, e hokona ngā kamupene, e kāre e hoki atu whakahoki te tāke ki te Kāwana. Nā te mate hoki, te nui o tātou nāi Māori e tuku tāke ia, ia wiki, ia wiki. Āpōpō e kite atu koe, e Scotty. Engari ka kino rānei tēnei momo tāke ki te iwi Māori? Kāre he kino. Ka kite koe a Pōpō e manaaki atu, e rongo atu ki ngā kōrero o te, te whaea a Tāriana, engari nā te nui o tātou nāi Māori, kore he kāinga, kore he whare. Tērā nō te mea i roto i a tātou hei whakatikatika tērā āhua. Nō reira, e whakapono ana koe he mea pai tēnei tāke mō te iwi Māori? E whakapono. Me kōrero tāua mō te haerenga a ngā hōia ki Crete i tēnei tau. Te āhua nei he whakapāhā, he utu paremata hoki kei te haere ake ki ngā hōia i haere ki Crete. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? He mahi tika tēnā? Oh, he mahi itiiti a te Kāwana ki a rātou. E kite atu tātou ngā pakanga i te kāinga nei, te whānau ki te whānau, te, Te hapu ki te hapu e mahi atu ngā pakanga. Nā te mahi e Crete e pakanga taumaha tērā e Scotty, e nui atu ngā hoia e mate ana, e mau pū, e kite atu tā ahau, he aha ai e mahi itiiti pērā tonu. He ai ki ngā kōrero, nā te kāwanatanga o Ahitereiria te haerenga o ana hōia i utu, ā rātou kai, ō rātou wāhi noho, ērā āhuatanga katoa i utua e te kāwanatanga o Ahitereiria. Nō reira, E tika ana pea kia whakamā te kāwanatanga o tēnei whenua, nē? Āe, e tika atu tērā, Scotty. Kāre e tika e waihotia atu pēnei tonu. Parekura Don Brash. Me kōrero tātou, a tāua mō Don Brash. Tō tangata. Tō whanaunga, tō whanaunga. E whakapono ana koe ki, ki ana kōrero i kī ake rā ia, ko Apirana Ngata, tēnā tūpono ōu, ko ia hei kai, kaiārahi i te rōpū act mēnā i te ora tonu ia i tēnei wā nei? Oh, e pōrangi haere te kōrero o te karaua nei e Scotty. E, e whakaaro atu i roto i a koe, e ora ana tō tātou rangatira Tā Apirana, e mau ana, e, e pātuki te meke ki te waha o te tangata rā. E rorirori atu tōna mahi, e pirau hoki atu tōna puta ā-waha mō tātou nāi Māori. Kāre e whakaae atu tō tātou rangatira a Tā Apirana mō tōna mahi pōhēhē. Te āhua nei e hoa, kei te wairangi haere te hinengaro o Don Brash, nē? Oh, nā te mate hoki e Scotty e whāngai atu tōna wairangi ki wētahi i waho rā e manaaki atu te āhua o te kaki whero. Tērā nō te mea e roti āku, tū pakari atu tātou nāi Māori mō ngā kōrero kino, ngā kōrero rorirori pēnei tonu. Nā, kāre he whakaaetanga i waenganui i te Rōpū Mana me te Rōpū Torangapū Māori, he mea pai tērā mō koutou o Reipa? Oh, kare koro mo ratou, kei a ratou to ratou wehewehe. E kite atu tatou e rongo atu mai i te mahi i Tai Tokerau, engari kei te whakaaro atu tatou mo nga konohi Maori i roto i a te Ropu Reipa e Scotty, kei te whai kaha atu tatou. Pēhea koe Parekura, hea tō mahi hei te kōwhiringa pōti e haere ake nei? Oh, pai ana e Scotty, ā te wā, kite atu koe i toku pakari, e hoa. Kia ora rawa atu koe Parekura, ngā mihi nui ki a koe, e hoa. Kia ora Scotty, Kia ora ngā mihi.